Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó taatagbe azǎn 26gɔ́ ɔ́ gbe ɖo aluunsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwé gbe tɔn bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mɛ ná ɖɔ wǎn yíyí ɔ́ ná jínjɔ́n ayǐ ɖo akpá mitɔn xwé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mɛ ná ɖɔ nyɛ ɖɔ jí ɖó wǎn yíyí sín xó kún kan we ɖo ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din ó. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́, mɛ ná ɖɔ nyɛ ɖɔ akwɛ́ nyí nya nú mɛ ɔ́ ma nya nú mɛ ó. Má ma akwɛ́ towe sín mimɔ é ná vɛ́ wǔ nú we. Mɔ̌ jɛ́n akwɛ́ nyí nya hwɛ ɖésú a nyí akwɛ́ ɖo mɛ gɔ́n súsú ɔ́ é ná vɛ́ wǔ nú hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mɛ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó è ma ɖu nǔ zɛ xwé wú ó. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mɛ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, bɔ nǔ e kɔn è nǎ sɔ́ we ɖó bónú tlala é ná nyí ɖɔ jí ɖó a nǎ yi nǔɖé kɔn wɛ ɔ́, nǔ ɔ́ é ka ná kpa we ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mɛ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, é ná tá myɔ ɖó asú kpó asi kpó lɛ́ɛ jí bɔ nǔkíko awǎjijɛ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mɛ ná ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, planète Mercure ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo akpá énɛ́ xwé. A nǐ ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé nú we, bɔ a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ ɖě a sɔ́ ɖó te ɔ́, é ná nyí linlin bɔ é kún ná vɛ́ nú we ɖo sɔ gúdo ó. Ní mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mɛ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo fínɛ́ ɔ́, mǐ kún mɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ó, a nǎ ɖo ganjí ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, a lɛ́n nǔɖé bó já bló, a nǎ kpé bó ná nyí biblótɔ́ ɖo linsin linsin mɛ. Bó ka ná ɖɔ nyɛ ɖɔ wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é ná byɔ́ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e ka ná zɔ́n xomɛsin ɔ́ ná wá wɛ nyí ɖɔ jí ɖó mɛ ɖě ɔ́ ná ɖɔ lě e mǐ ná bló, mɛ ɖě ɔ́ ɖésú ná ɖɔ lě e mǐ ná bló bɔ è kún sɔ́ ná se mɛɖé sín gbe ó. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ mǐ kún mɔ xwí ní nɔ nú we ó, a yi dě a nǎ yi dě, a yi dě a nɔ yi dě ɔ́, énɛ́ ɔ́ é lɛ́ vɔ́ kpo ɖo tamɛ nú we nú hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́. Gémeaux ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí sɔ́ to, bónú mi to nǔ lɛ́ɛ bǐ ján wɛ ɔ́, mi ná mɔ jí akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná lí dǒ bɔ mi ná sɔ́ wa nǔ jɔ ná. Bó ka ná ɖɔ nyɛ ɖɔ planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mi ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖuɖéjí lɛ́ɛ ɖě ná jɛ ɖě jí nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé wɛ. Bɔ wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 2gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔ élɔ́ lɛ́ɛ agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ná tíin, xó ɖɔ ɖó mɛɖé gbe mɛ ná sukpɔ́ nú mi. Có hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí ɖó taglo towe mɛ ní fá, bónú a nǐ lɛ́ wɛ ta bǐ xwí bó tunwun ɖɔ jí ɖó é lɛ́ vɔ́ kpo nú mi kpɛɖé ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din có ɔ́, émí ná kpé mɛ e ná nyí mitɔn ɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ka ylɔ́ Neptune ɔ́, é ɔ́ ɖiɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má ma è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma tíin ǎ mɛ, è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma ɖó nukún tɔn ǎ mɛ, è nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma nyí nǔ ǎ mɛ, bɔ é ka ná nyí wǔvɛ́ nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí planète atɔn e ɖo fínɛ́, bó ná gɔ́ alɔ nú we bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wa ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bɔ nǔ e a lɛ̌n, nǔ e ba a ɖe ɔ́, gěgé ná tíin bɔ a nǎ kpé bó ná jɛ bibló jí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó mi kpo ɖo nǔ élɔ́ mɛ, mɛ ɖíɖí ɔ́ mɛ, mɛ mɔ mi kpó mɛ lě kpó égbé, è nǎ mɔ mi kpó mɛ lě kpó égbé, bɔ gěgé mitɔn internet jí wɛ mi ɖo xɔ́ntɔn ba dó wɛ, è ɖɔ jí mi ní ka bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ma nyɔ́ bló ǎ, xomɛsin xó ná wá, bɔ mɛɖé gbigbɛ xó ná wá ɖo ganxixo élɔ́ mɛ din. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ ní é ka nyí akwɛ́zínzán sín akpáxwé wɛ, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn a nǎ zán, nǔ e a ma sɔ́ ɖó nukún tɔn ǎ, alo akwɛ́ a wɔn è nǎ flín we bɔ súsú tɔn ná ba jǒnɔ we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Mars ɔ́, é ɖo ɖɔ jí mi ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có mi ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ planète Jupiter ɔ́ ɖésú ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó è nǐ cí te ɖó mɛɖé wú ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn ɖó ɖuɖéjí ná nyí mɛtɔn. Wěkwín e ka ná zán wɛ nyí wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète Jupiter ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ, bɔ mi ná nɔ kpɔ́ xá asú mitɔn, bɔ fífá ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, tunwun ɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn kpó hwɛ kpó mi ka ná nɔ kpɔ́ sín zán jɛ gbada. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́ kpó Neptune kpó ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó émí ná wa ɖagbe nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Wǔvɛ́ ɖé kún ná tíin nú mi dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ka ná lɛ́ vɔ́ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó planète Neptune ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná xlɛ́ mi akwɛ́ e mi ma ná ɖó nukún tɔn ǎ, bɔ éyɛ́ ɔ́ mɛ wɛ ka nɔ blɛ́, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma mi ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e ma tíin ǎ mɛ. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è nǐ hɛn mɛɖée ganjí, má ma gbaza mɛtɔn ɔ́, é ná wa ɖawun ɖó mɛ wú. Bó ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó contrat ɖěbǔ wɛ bɔ émí ja bǐbló, émí ja signé égbé ɔ́, nǔ ɖěbǔ wɛ bɔ émí ja signé égbé ɔ́, émí ní xwe tɛ́ bó lɛ́ bó xa nǔ kpɔ́n ganjí, bó mɔ nukúnnú jɛ mɛ ganjí hwɛ̌ cóbó dó alɔ mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé bɔ tlóló mi ɖo mɛ ɔ́ kpé wɛ ɔ́, mi ná jɛ wǎn yí nú mɛ mɔ̌kɔtɔn jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Nú mǐ ka wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko, awǎjijɛ ná tín nú mi. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín ɖo fínɛ́. Wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú mi, bɔ nǔ e mi lɛ́n bó já bló, alo nǔ e mi ko sɔ́ ɖ'ayǐ bó tunwun ɖɔ nǔ élɔ́ din ɔ́, nǎ bɛ́ akwɛ́ élɔ́ ɖó nǔ élɔ́ mɛ ɔ́, mi ná bɛ́ ɖó nǔ ɖěvo láyéláyé mɛ. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔɖuɖu e vɛ́ mi lɛ́ɛ ɔ́, mi ní jó dó, má ma xomɛzɔn ná bɛ́ mi, bɔ xomɛzɔn énɛ́ ɔ́ ka ná dɔn mi fí nǐ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Balance ɔ́ ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ko sɔ́ gǎn jó ná, mi mɛ e ko confier azɔ̌ ɖaxó ɖé lɛ́ɛ ná, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ wlí bo nú miɖée gɔ́ ná, bó lɛ́ vɔ́ kpé nukún azɔ̌ wú, ɖó é ná nyí ɖɔ jí ɖó è nǎ ɖó mɔ nú mi, bɔ mi ná bló gbɔn bɔ è nǎ ɖe mi sín gǎn jí, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkélékélé lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ma ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. È ma mɔ mɛɖé tlóló bó jɛ wǎn yí nú mɛ jí bó jɛ mɛ ɔ́ gɔ́n sɛkɔn jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó ɔ́, è ɖɔ jí nǔ wɛ bɔ é ná vɛ́ nú mɛ ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔkíko, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó lɛ́ɛ tɛ́ntin. Có mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná ma nyɔ́ bló ǎ. Nǔ élɔ́, afɔ dó gbě xó ná wá ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ xomɛsin énɛ́ ná jínjɔ́n ayǐ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala hwɛ mɛ e já bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có bɛ́ ɖ'é mɛ. Ní é ka nyí ɖɔ jí a jǎ bló nǔɖěbǔ bɔ é nyí akwɛ́zínzán sín xó wɛ, bɔ mɛ ɔ́ nyí Sagittaire ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní ma tɛ́nkpɔ́n bó dó gbɛ̌ xá mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ó. Má ma é ná xo we gbǎ fún. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Scorpion kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ hwɛ mɛ e ɖo azɔn ɖé jɛ wɛ, azɔn búdo ɖé jɛ alo azɔn nabí ɖé jɛ wɛ ɔ́, a nǎ jɛ hwɛɖée mɛ mɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète Saturne ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí. Amɔ̌ éyɛ́ ɖokpó énɛ́ ɔ́ ɖésú jɛ́n ná lɛ́ vɔ́ dó jɔ̌gwí jɔ̌gwí nú mi, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó mi ní kpɔ́n ɖɔ asú mitɔn ka kpo ɖo wǎn yí nú mi wɛ a, alo asi mitɔn kpo ɖo wǎn yí nú mi wɛ a, mi ná ba bó ná kpɔ́n nǔ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌. É nyɔ́ pɛ́pɛ́ bɔ è nɔ ɖó mɔ nú mɛ, amɔ̌ mɔ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ɖó bɔ é nɔ lɛ́ nyí akóbá nú mɛ. Hwɛ mɛ e ka nyí Sagittaire bó nyí célibataire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní ma ɖó nukún nǔɖé bó ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɖo ganxixo élɔ́ mɛ ó. Bó ka ná tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète Jupiter ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we bɔ wǔvɛ́ e mɔ a ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ wɔn bǐ xwíí ganxixo élɔ́ mɛ din, ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwevɔ́ ɖésú ɖo fínɛ́ bó ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi, bɔ akwɛ́ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, bɔ mi ja zǐnzán gbé ɔ́, é kún sɔ́ ná nyí gbɔn mɔ̌ nú mi ó. Nú ɖokpó mitɔn e ka ɖo Sagittaire nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ɖó planète Mars ɔ́, é ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Taɖagbe sín akpáxwé ɖo azɔ̌ mɛtɔn kɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ taɖagbe ɔ́ ná tín nú mi ganjí, bɔ nǔ e mi lɛ́n ɔ́, mi ná kpé bó ná bǐ bló. Mi mɛ e wǔvɛ́ ɖé ko ɖo te kpɔ́n, litige ɖé ko ɖe, nǔhwínhwlɛ́n ɖé ko ɖe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ midɛɛ ná nyí ɖuɖéjítɔ́ nyítɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí Capricorne, mǐ ylɔ́ yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí asú kpó asi kpó ɖě ko ɖo xomɛsin ɖé sin wɛ ɖó yěɖée ɔ́, xomɛsin ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ syɛ́n ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é byɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ ɖi sa kpɛɖé, bó ba fí ɖěvo, bó yi fí e mɛɖé ma tunwun we ɖe ǎ. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́, a nǎ ɖibla kpé ɖo fínɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ wɛ nyí wǔvɛ́ ɖěbǔ wɛ bɔ mi já cí te ɖé kɔn ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jí ɖó mi ní cí te ɖé kɔn ɖó kpɔ́. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná lɛ́ vɔ́ tín ɖo fínɛ́ nú we. Ɖó a ma nyɔ́ bló ǎ, nǔ e a ma ɖó nukún tɔn ǎ, a nǎ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo mɛ mǐ ɖe din ɔ́, é ná nyí jɔhɔn e nyi ɔ́ kún nyí jɔhɔn ɖagbe ɖé dín ó. Hǔn azɔn kɛ́ncɛ́nkɛ́ncɛ́n ɔ́, é ná tín nú mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ. Capricorne ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bó ka lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ jí ɖó amlɔ dídɔ́ é nɔ lɛ́ wa ɖagbe nú mɛ ganjí bɔ è nɔ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mɛɖé ma ɖɔ jí amlɔ dɔ́ wɛ mi ɖe ɔ́, temps perdre mi ɖe ɔ́, é kún nyí mɔ̌ wɛ ó. Nǔ ɖěbǔ a ka já bló azɔ̌ towe kɔn bɔ a lin tamɛ kpɔ́n ɔ́, é ná nyí nǔ ɖagbe nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ. Wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖó nǔwagbɔ mitɔn wútu. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí é jló ɖɔ jí ɖó a nǐ tɔ́n kpɛɖé, é jló ɖɔ jí a nǐ ɖisa kpɛɖé, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn è kún ná gbɛ́ nú we ó. Bó ka ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí mi ní bló dɛ̌dɛ̌, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé. Tlala ní é nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é nyɔ́ bɔ mi já bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ, mi hɛn mi ná bɛ́, bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Bó ka ná vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ní é nyí ɖɔ nǔɖé jǎwe nú mi, xó ɖé, akwɛ́ ɖé jǎwe nú mi ɔ́, mi lɛ́ vɔ́ ɖo acéjí bó tunwun akwɛ́ mɔ̌kɔtɔn wá ján wɛ ɔ́, émí ná tunwun nǔ e mɛ émí ná bɛ́ dó ɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú xomɛsinsin. Xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́, é ka ɖo kpɔ́ su wɛ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖi zɔnlin kpɛɖé, è nǐ kán wezun kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ mɛɖée mɛ. Planète e ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí, bɔ azɔ̌ mitɔn ɖésú ɔ́, nǔ e mi lɛ́n bó já bló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Ɖó hwɛ mɛ nyí Verseau, a tunwun planète ɔ́, Uranus ɔ́ jɛ́n ka wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, é lɛ́ vɔ́ kpo kpɛɖé nú we cóbɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná gosín atɛ mɛ bɔ a nǎ mɔ mɛ e ná nyí towe ɔ́. Bó ka ná ɖɔ we ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e já bló nǔ ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ gbɛ̌ towe lɛ́ɛ gbɛ́ hǔn, è ɖɔ jí ma forcer bó ɖɔ dandan nyɛ wɛ nyí gǎn, xó e un ɖɔ jí é ná jɛ ɔ́, é ná nyí nǔ bɔ mi ná regretter après, é ná vɛ́ wǔ nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Hwɛ mɛ e ka ɖo azɔ̌ ɖé ba wɛ, bó ɖo xwé gbe bɔ azǎn ó jɛ gan ó jɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ we ɖɔ jí ganxixo élɔ́ mɛ din a nǐ lɛ́ vɔ́ jɛ bibyɔ́ jí. Temps élɔ́ é nyɔ́ nú we ganjí. Mɔ̌ jɛ́n hwɛ mɛ ko déposer dossier ɖo fí ɖé ɔ́, è nǎ ylɔ́ bɔ azɔ̌ bíbɛ́ towe ɔ́, é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 13gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ta ɖagbe ná tín nú hwɛ mɛ nyí hweví ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn jí. É ná cɛ nú mi.